Trano Sumaitsy volagnina foana anareo koa fa afaka miditra direct hoatsika ny tokotra satria misy boka namantsika io raha fa naregistré-njare ka fô raha ty afaka magnano isetsika satria zay raha ataontsika niany ty zany miverina amaray ariva no tarignesantsika zay zavatra nitranga androany nanomboka tao tamin'ny fito sasany teo ny fidirana direct natao groupe tsikoazaka reto de averina antsika izay rehetrarehetra zay rapitso folaka rapitso ariva amin'ny fito sasany ny amarinana anazy satria izana nalaina enregistrement jaoly zay zavatra rehetrarehetra mitranga eto anao koa miandro zany dia enregistré miaraka amizay rehetrarehetra zay ihany koa dia anomboka avetrana antsika amizay tantara direct zay fa vonombonina ny élément anatin'izay groupe tsikoazaka zay ka dia anareo na tokatrano ihany koa de fa manova paripareza tsara be ihany koa fa maresaka raha tony ihany miaraka amin'ny élément ny groupe tsikoazaka mazava ho azy ndao re arotsika avetrany izay tantara zay atotry ny groupe tsikoazaka ho anao amin'ny ty alina ty mianara zalahay ireto groupe tsikoazaka namelona ny tantara Rasuanjara Nicole Rasuanirina Nades Numenjanahary Marie Claire Ratsimbazaf Violence Kati James Ilando La Vapek Noele Zidio tapela Etienne Fabiano Razafmanana Stefano Harisi Briel FC Mandresi Penzangari ary Franco Razafy mbola havana mianara zalahay nandrindra sy teo amin'ny lafiny teknika Franco Razafy mbola havana ho aza lahy raha nagneza maholo am'tragno to Etienne tseke Lando tseke asa Etienne fanandeha mivay avenazy agny am Robertina zany fa tsy tiako raha tany izy igny zahavy tragno zay tsisy raha manjary antegna havy avy agny tsisy takatra ke zare aza la alako raha magnantoy la malamboarimboary kreto agny manovako azy raha iny loatra ma madamo mamparesaka na mitragno akato karaha tsisy namagna anandreo minaina manokagna mitragno toy ato raha magnino mana io za baka rô gaga ary ro mianaka tsisy hitako te ana io mo raha nandeha taiza areza Lando tsy efa niraindra koa le zalahy igny zany baka ny mahagaga za ary ro mianaka za tsisy hitako te nandeha mori are mo tsy dia raiky za baka hena za mamonjy asanaha fa zanakanahy isanandro firindragna fo raha tan'le zalahy igny toroko amizigny angalatra promotion azy jiaby afa mianatra amin'ny université jiaby zeo igny izy raiky tsy mianatra tsisy asa ary anahy fo mibako zigny lesoin mo izy tsy haiko za fa za ndraiky mangavena izy kofa tonga ake tsy tiako siahagna zanako igny za zay nitokagna za tsy tiako siatiahagna zany baka mampatitry za zay za mba manoro lalagna izy amin'ny lalagna tsara mba hafahany amelon-tegna fiainagna mamiritra avy afara anandraiky mibako azy magnanjany matoky izy azatokagna zany ia ny aretako nafy baka izy rariny za ko agnanjany za ko nindezigny sy volagny avake na magnano masiatsiaka izy ake ro marary fona izy ko mbola mipetraka aminahy ka tsy maintsy volanky ary zanako zigny tsy maintsy volagniko mafy raha izy baka tafiditra mihalatra oha tsigorokata tsiroronako zany olo ilaina azy sidina ambony anao misidina ambany ke avitaiza mo nangy ato oa na za iada mbola tsara nagny mifinatrerio oazy raha nareto ninabaka akato miasa manokagna izy efa mikapokapoko akato amin'ny alfahagnanafagna firindragna toroko aminangy ato hangalatra na io promotion jiaby zay efa mianatra amin'ny université atako fa 5e année akagny na manany raha nianatra ana igny hafaka baka eo marenareny miaraka mitovolahy an-tanàgna aketo zay eo na zay taraiky be miditra an-tragno io tsy efa avy anare zay iada fa asiaka fogna za tovy nandeha somaboly niaraka taminamako reo oa zala io ady raha halako aminao kofa tonga an-tragno za zay fa siahnao ady aiza izy io tamagnantragno mavy atao anazy anako ndao ake mantotry mariny zaha ake
Zany ediko niny fa zao izy niny so de mbo misy vola hely aminao agny fa misy raha tiako vidigny zay baka rô hagny mba miasanga zany fo ninangata bola zany na tonga zahay manambolako rô nianatra e ave niasa anazy tsy nanao fianaragna io ave angatangata bola firindragna fogna ehe za tô tsy dirana zany Etienne ana oke fa mivolagna azy hoe tsy ho mangalatra ino koa tsy agnomezagna vola azy ana miako zanako otriny vola ilaina zany tsy afizako niny zy ndraiky tsy lafo de 10,000 fô zany ke tsy lafo aminazy 10,000 zany ialako ary fa so de ampiakatra tension-nahy ake tsa mbla mama izy kofa andeha hagny fa volanahy ame za zany ho ana miasa aloha amin'ny zanako igny asa nagnankoraka fianaragna anazy akagny afa dimy tagny losogny zay baka izy nandeha nianatra tany fianaragna mbola tsy tahefa nefa fagnafaragna vola fo isan'andro aminay oto miasa aloha zany aminazy igny e so de baka dépense mandeha nefa izy avia tsy mianatra be kagny aya ino mo raha mampiasa alohanao ty atsy la ino mo problème mandalo ty za misy alohan'ny fianaragna zanakatsika fô vola baka ke mitototro nefa fianaragna anazy tsy mety vita mbo mianatra tsara bendrika izy io akagny zanako iny atokisako koa resaka fianarana zany tsisy raha tokony atahorana am'zany madamo hitana izy tsisy problème ino koa misy problème hainy foana magnantso fa zao efa 5 tagno mahery zay mandafo omby atsika mandafo tokotany beka tsaratsara zanakatsika igny iny koa tafaboaka akeo reharehatsika tegna marigny zany na baka mitantoboavy mandeha fôka izy koa tafaboaka amin'ny fianaragna anazy tegna salege oeko ne vadinahandy satria ravoravo manamay mandia akeo mo zaho tam'izany mbola tanora raha ndahenandihe tsara baka zany ranarana tafaboaka zanaka zany baka tsisy raha tsaratsarany zany fa reto namany reto no mampalahelo manjary dahalo landofo namany be tegny zay ho anao zaza tsy nandinika tsy nampoisika baka atsontsika fôko mozina andeha nanao fianaragna mo iny koa mbola nidoko teto mbola tsy tafisarika azy resy landô seky nanagna ravinanty dahalo atsika sontsika edy koa ny zareo mibaraka igny zanaka atsika nalefa nanao fianarana Antananarivo agny be fotoagna lavabe laniny zay firy tagno zay tsy efa mandeha fito tagno 20 tagno lasa zay mipody avy agny izy mba fa mahita raha ivlomagna mba fa tsaratsara zahagna o zaho ndraiky izy koa mboka fianaragna avy akagny mo ino hasanazy araka andregniregniko rô izy zay nagnaraka droit nagnano magistrat igny mety hitsara roa mo amy tribunal zany ia pare raha magnanjany zany baka fianaragna narahany ke ataovina baka manolo fahagna itsika ibaka vady mariage hitanao so de tako navayavina toriky izy mitsarana za magnody raha tsy atan'olo ke mieritreritra anazy izy ki za andeha toriny za babany oa tsisy olo ambony lalagna zany kone tsara hoena koa magnano raha tsy mety tsy maintsy ambany lalagna fô hitatsika eo nazovy ny gadra za sa anao ana baka gadra aminjany fa tsy za se fa zao manakory mahanigny zala fa zaka tika fa tihinagna zay tanà ira mamany oa tsy kinadia koa resy kako natakabaka tianao ino tsaramaso legny miaro totokena ino tsaramaso legny ozy avy nafangaro totokena normaly antiavako azy zegny tova fahenao mila fontrofontro vary fa tegna malany marigny zay taonao io avy misy peroexa hely gihanao aminazy ino koa speroexa koa ino koa mora magnanjegny zany baka raha malaza aminjay tiany tovolahy ke ino speroexa ino zany speroexa zany za wa betsa babany zy mabetsa atako fa mba zy naturel raha vaovao boisson star vaovao zy mabetsa za rô tsy migiaka zany karaha tsy tiany edy maharegny izy zany za tsy tigiaka zany maloha za rehefa many firetatory agny vao mitady zany fa za zay maloha mbola tadevitry boahany zanako fianaragna zany raha masaka agnaty talandoko zay hitanao io zay loary malakilaky hanigny fa zay hitanao tegna fa tihinagna zay ya aza tao hela loatra fa koa fa masaka voazo zao fa hainao fandehan-draha jiaby ok
Te! Landô! Te! Wa zala karaha tsy mety magnano mandroso le zalahy raha mahino an-tragno ka zala za hidiko fo ako le baba wa raha nanankory manatoy zala Stefano atsika zala za mifanetaitra magnani fa za hitanako ro misy retim-po e karaha lanjonigny bakany raha nanankory manatoy agny zala tsy vonika anaro Stefano tegna miasa loha zay tanà io raha miasa loha nino baba ino problème asa loha hatreto za tabaka tegna tihitihiny le vieko marigny tegna tsy haiko kony babe ino marany titihiny baba nata o ambara za edy za zany tany jolamboto tsy miasa tateka hangalatra zany efa rako izy sady le vieko fa haiko izy tsy de tia za fa ninoko fogna tegna tia za nanao ndraiky aza magnandraigny le baba fa marigny ndraiky koragna miadanagno mila mitady hasa ndraiky aminahaka tena misy hasa malaky marigny asa malaky ya misy hasa malaky mba ino eky hasa zany baba fa tegna tihikandra manafo satria tihitihiny le ve tegna tsy tiako marigny anandra kofa mila vaholagna mandehana aminafo za ny asantsika zegny atsika mbola magnatony moasy hely maloha agny misy moasinaka zay moasy le lavapeky noelin moasy lavapeky noelin oke ndraiky lavapeky aby raha jiaby aminazy io nada za magnakoragna magnanzagny ety mo fa zegny da na moandasa tsy handeha tady vola zay zegny izy ndraiky koa raha hitam-bola baka za tsy maintsy hagnano fo zegny baka tiako aminazy vola malako zay zegny Ode azo Ody mandroso ragna akory salama maloha anare roa salama za hilando tegna misy koragna tiako atao aminazy zegny izy tegna naviako i manakory za hiboaka hely ana za miboaka manterake fogna izy to eka tsisy koragna mivonivony aby alfaso abase alfaso bas koragna nasiry hoe tegna miafy alohanah fa izy koa ohatra koragna tsy seriserie za taminaka fa tegna mafy alohanah io ary zao abase tany koragna efa helahela baka ny rahantsika roy ary tsy avoniky anahy fa za hitanay tegna fa misy olo mandeha mangataka zaha amin'ny ry mamako ndraiky papako ro isan'andro vaky zare zegny magnanefa fa za fô tsy mandeha nohony amin'ino fitiavako anahy ke le raha tiako koragny aminahy landô anah zalahy mizaha vahasa anah io koa tsy hiasa atsika to mety hisaraka hisaraka ninona dezy tsy misaraka zany fa andraso fô zay hitady hasa ary za tegna misy hasa zany ambarany manafonaka teo de irikirikanay hasa io fa atsika tsy tiako misaraka zany izy edy zegny ragna hoe ary anah koa misaraka amin'io ary Nicole ho avy akagny ho avy vita baka fianaragna anazy handeha atao eke ho avy izy ary izy koa avy ake anary misaraka mipody miaraka koa baka zare any baka dikan'izagny baka na mbola tia Nicole landô tsy hoe tia Nicole za fa anah baka koa ohatra hisaraka aminaka za tsy voiaviarako ke za tsy maintsy tafipody aminazy fo za koa ndraiky tsy saraka anahy fa izy zany koragna anahy anah mizaha vahasa o za anah io koa mbola tiako ary tsisy olo atakaloko anahy koa ntso za ndraiky ny tegna mbo mankaty anana de zay fa kalma anah hitady afaka asa zany sérieux zany matoky anao edy za bebe hoe zay fa zahy andeha mbola maro baka tambigny miambagna za to an-tragnonay agny ok ragna ô tsisy biso hely mazo to ihagny chérie bisous vadiko zala ke za mbo tsy mazo hely tomara olo lefaka nda miorokorimba ro matike raha lefaso ake fankininareo izy edy zigny babe afarany koragny vadinagny mikasikasa fô dikan'izagny atsika mila mitady hasa o za za ndraiky nefa près raha zany kefriagna moa tsika mandeha moasy be lavalavapekinah zany amaregna tonga defa tonga sa lamoine lamolamone regny pari bas zany baba mbola agnatin'ny direct matsika namany tiana manakory ambiasa namany tiana
Tegna ambiance aloha tegna nafitsaratsara magnano azy karaha raha mandeha routine raha na mahazatra izy fô karaha hafa ihany izy direct to tsy mitovy izy vita montage tsara taregesy regny. Katira tsy mazafy ambadibadika ao manakôry katy. Izy akato aloha tegna milamigny zay o akato. Asa manakôry nareo agny mitandregny manjary magnantso. Ya, andao sô ampidiritsika aloha namatsika ambadibadika aty sa vonona resaka afaka miantso atsika de mba afahantsika miraha hoe manakôry tsara ambiance am'ty tantara direct miaraka amin'ny groupe tsikoazaka aty. Allô? Allô? Salama tompoko avy atsika miantso. Salami avy an-dafiny Anjingo. Tafendakana Anjingo? Ya. Ino vaovao sy maresaka amitsika igny? Ya, mbo atovy deviation-dolo karaha magnano Phoenix Boise igny ataovy aminareo magnano igny. Amin'ny mitongava amin'ny bonane anao de anao mahita izy. Zay. Karaha mitantara tafaniady. Ya direct izy ty ato. Ohatran'le andavanandro tsy zay? Ya, karaha tafaniandro. Ya, ok fa tsy maintsy asehontsika talenta e. Ya, zalahy maheretra tsara mazindre tegna masindra marigny. Ya, ok are. Mbola afaka mandray antso atsika ny tokantrano mbola afaka miantso de ampidiritsika mivantana anatin'ny tantara mivantana ty satria efa miantso anankiray me fara 72 ty ampidiritsika avy hatrany raha ohatra ka vonona izy. Allô? Tapaka zay antso zay toizatsika vonibonina sena manaraka ry zala Lavapeka, Landoa, ambadibadika ihany koa Stefano ao ndao aloha resika antso manaraka ato aloha dia toizatsika zay tantara zay. Allô? Hello? Oui, salama tompoko avy aiza le miantso? Aiza? Tsy regniko avy aiza le miantso? Ambalaonko? Ya, makôry izy makôry fitaragnyesanao azy? Ok. Ya, normal zany. De ohatsika any tokantrano miantso reny zany dia mieza miteny mafy amizay mifankaheno tsara atsika amin'izay tantara direct ataon'ny groupe tsikoazaka ty ndao ampidiritsika aloha namana anankiray fara 300 ty de toizatsika ny tantara. Allô? Mbola nodesiny zala amin'ny bipy ihany koa le raha nefa fa mitery de tery ny fotoana atsika ndao raitsika namana manaraka ato re aloha tapaka iny antso iny de mbola afaka mamerina miantso antso ranky farany de toizatsika tantara teo ry zala satria izatsika avoakatsika ho an'ny mpieno tantara hito amin'ny MBS radio andavanandro hoe ity zavatra ty efa talenta fa tsy raha ny frogniny. Allô? Biby. Allô, toizatsika le tantara dia tonga de miditra anareo Lavapeka ndaso aloha sode iteny ihany anankiray ty raha ohatra teny izy de raisitsika. Allô? Salama tompoko avy aiza tsika miantso? Ambalabe West. Ambalabe West. Ino maresaka atsika Ambalabe West ao? Zay anao mila tonga ambonane eo amin'ny terrain brisy ao. Ya, tsy maintsy. Ya, manakôry fitaragnasana tantara direct atao ao? Milamigny Ya, mitovy am'le andavanandro fô. Ya, ok makasitraka anareo Ambalabe West ary ny amin'izay rehetrarehetra zay. To de manohy nareo namana pelapelaka sy Lavapeka. Pelapelaka. Ao are. Zay ro Stefano hoe izy moa fa ihantragno zany. Resaka fa iba sy tsy tonga de efa konkognonaro? Ya. Ody mos be. Efa hitako. Midira ronao eny. Allô fô. Tsy fôra fô tsika. Attention fandiatay. Ino koa male fandiatay? Kiraro dikan'izany. Kiraro apetraka mivaravara aketo sa? Ya zala. Siaka ndraiky moa mantera amizay. Ya, tonga de efa mampifoagna sa tena mandongoalitra sa atamakôry magnano sika ya? Mba hamitsihina-kahy zala. Stefano, anaro tegna mitariky koragna fa matsokisa fa haintsika ndraiky mikasika karaha to. Ino amizay raha tanareo lahy tao zafady? Raha tena antodiany dadilahy Lavapeky tena mitady raha mampanjary ato tianjary zafinao ato. Raha hampanjary zafina. Hetsika manao an'io. Nona vatsika azy. Tady raha mpanjary. Ya. Calma. Stefano. Calma baba.
Tady raha mpanjary rehetra any. Ya. Tao misy hao tao mikery. Ya. Ahô tao ndraiky misy fadiny e. Ino fady dadilahy? Ino? Beso. Anà moramora tsy ndraiky tsongoko zala. Fady raha malandy ahôdinakahy tao zay. Tegna attention raha malandy. Mila raha mety fo tiako. Dika zegny ohatra lamba liny namako le zalahy tonga de efa ariagna lamba sa tako. Tsy mety raha magnani raha mahity fo tianao ahôdinakahy za. Ya. Zagny za romba hely za. Aviaratra mo. Nivitany avaratra. Kweze. O Stefanoro Moramora tsy ndraiky tsongoko. Moramora. Hoka. Ao. Tao hô deko pohakistô. Mikery. Ya. Avy agny re drefagna jiaby. Avaratra, antignanagna, atsimo. Naveto zagny azova anarany zafady. Landro Stefano. Landro Stefano zagny kopikôrô togny amin'ny dadabe lavapeky zagny. Ya. Landro Stefano manako arinaky azovy. Efa izy baka Landro ty inona zay nzay Stefano. Sala, tsy makalefaka za mos beto. Samby tianjary baka zare roa mitambatra re. Voako super wex anare moramora. Moramora dadilahy. Ao. Za tsy boka tsy elo d'or Stefano. Ambeso amelovako azy. Naveto Landro Stefano zegny hagnano ahody be masy be tsy mahita zegny. Tsy hita matsagna, tsy hita haligny. Hoa. Izy avy zare vetsimo. Vatako le roa. Amesy romba. Za koa samba nahitara nagnano. Ya amesy fô. Zo. Anà moramora. Zao izy zala. Ya. Mazo mandeha ary ahô tao fazonary. Igny tany igny e. Fady raha malandy odinakahy. Ya. Raha mahintiny fô fare ko magnano raha malandy. Zafady za miala za ha. Ya, io tsy atanay raha malandy zegny e. Mahintiny fô raha tanay. Satria ava manjaka amin'ny raha haligny baka zay sala amin'ny raha haligny zay zegny. Zay tsy magnano raha matsagna be firy fa haligny fa tsy zegny. Ao. Tasao le vidiny ahôdy asa digna. Ohatry dadilahy e. 10 sy 300 sy derivo sy diany sy rehetsy. Ngosina bavy. Raha mbô hisy muzika zany. Mekimeky tsy mila hela. Ya, vola 10 baba fa sasahatra e. Akory aminao, tsy mba misy hely aminao. Zany le tegna problème aketo aiza ndeha tagna 10. Ary za day mos be. Zio mo le 10 mo tsy afaka ampiagna hely 10 de mba riry zato izy ave fa zay boka tsy mahita vola vy. Tsy magnino tiany masina zany, vao meka tsara zany. Zay, tonga de fa meso azy. Ya, to mos be to. To dadilahy quez. Be zavako tsao vola santoko fô. Marigny, saotra to vola. Zahay Mas mandeha ary. Mangatadalagna e. Zay alotsika. Allô. Batako le roe. Oui. Éclairé, oui. Ara mo baba nandraky ninona Landro. Zare losiny boaka agny e. Zay afanazotsika hôly toy vogno tsara be amina agnositra raha to. Za vogno e. Asa zay boka koa ta tsy dôgna vita. Aloha fa atantsika malakilaky raha to mbo mahazo vola malaky koa atsika magnano mariage re ndraiky nadaizy. Ya, izy mo atsika zy mo zany fagnoso raha fandesa miambiny tatateky. Tatateky heliky. Araiky mo zy fa mbala tsy soa mandeha bazariko loatra zay io e. Pare zany. Arô amin'ny couloir arô tsika mandigny azy. De manankory zany. Efa tsisy plan eky zany atsika ankoatran'ny raha zany. Tsisy plan eky atsika ankoatran'ny raha zany. Le fampiasan'olo amin'ny andro mbala misy maro zay katoko resaka raha magnanifo. Tala baba. Ho avy afa regniregniky aketo zegny Nicole ho avy aketo. Zany ajanony malaky koragnana rizike zagny fa tsisy raha tiany sofignena. Ragnato handratrarako. Ko madamo e. Sor piaro. Efa ampiro volaniko mo na Landro e, za tsy mila namikorokoragna raha mikasiky Nicole ko ary natao Stefano fa ko masoala ko raha tana io.
Za koa ndragna fanagna ny rabeo zany Nicole Masiso zay farany natako te fa tsisy raha hafa Hitanao madamo e, alebaka tsara hazava aminao izy. Ko Nicole na zany efa tsisy raha ilako zany. Efa mandeha 5 taogno lasagna zalahy zay tsy niarahanay mbola mamaraha fona mbola tsika nianatra taroa tamin'ny lycée igny edy. Tamin'igny izy koa fa loso zay fa tsara niaraka edy. Ary ntsika roa tamin'igny tegna nilamigny jusqu'à zay io. De mbola ino koa raha mampamaraha anazy atô fa tsy tia Nicole zany madame fa mbo zabery magnanio anao. Zaho ndraiky baka tsy maintsy maraha ina fô satria na tiako zaho tsisy olo tiako ankoatrany anao za fa impiry moa zaho mindenagna raha zany amina aveke ko raha mikasiky Nicole zegny tena tsy tiako regny eke ko mbola tia fagnaraka aminaha analando. Ya, okey fa zao babe manako raha zany tokony efa tantsika zay olo tonga de fa sor baka naro. Ya, na fa tonga de fa sorako izy sorako baka na ata ny lavatrofina regny soro aby. Ary ndraiky mora sorasorana reto e. Ahody moko storagna o. Ya, miseho delo hely zay. Madamo e, reto mo raha kiraron-jovy amin'ny varavaragna antsika reto. Ato mo raha trambokon'ologno sa tragnon'ino loatra akato? Afa vedenao e, namany zanaka atsika fô koa nizay io aka io afatara tragnompokon'olo edy namany mo tsy manjary miditry akato koa. Trany kirarom-bayavy zalahy amin'ny varavaragna antsika akato. Wa, tsika ba karaha mampiasa lohanao amin'izany halotsika hiditra eo aha. Walandoro? Azovy moa olo avorona amin'ny tragnontsika akato. Riady mo fa tonga. Izy reto namako araiky to hagny manafonaka jangora tamin'ny tanàgna Stefano. Salama ray aman-dreny e. Salama i. Efa hitanao fangalagna volo zalahy antapo ndraiky kola madia amin'ny sisiny misy volo raha manakory loatra zalahy toy ay. Le coiffe modèle le tena coiffe vaovao zeo i. Ary ino koa mo raha gianao akaro karaha mavomavo ranony. Super wax ile baba. Ary zay mba tsy maraka ny voateo. Izao mbola hoagny resaka mavoranonare zany fa tsara zany présentation tonga de fa lefa iada ndraiky nini ato zany mademoiselle kely Nadège mpanjakan'ny fona vinantonareo amin'izay io. Vinantonareo sagnatria za tsy tia vinanto magnanio ndraiky hotely anazy ampotipe ary ino koa mo raha hoan'izy karaha atako mihôtahôta hatry raha minagnino loatra mo izy io nanjary benky mo izy isy manakory. Eda tsy hasitra zany nare koa zalahy tia mivolambolan'olo katy zy katy. Vediko anao e, magnani zaza amin'jeo i afalavinjareo i hafa fahatsika taloha zany tsisy raha moatra zare zeo i. Ara ivy nantonay tiako izy io e tsy mitovy olo ny raha natey taloha igny tsy tiako igny zovy Nicole atao fiainagna anare zana ko ataovo. Ya, tegna misaotra anao nini mba mivolagna baka natao karaha jagehaka. Ya misaotra ray aman-dreny tegna faly zaho mikoragna anazy zany. Tegna tsy tiako raha vinantontsika raiky. Tsara ambarako analando mba laleleko raha vinantoko Nicole igny le nianatra tamina niaraka nianatra taminay tamin'ny terminal igny. Aleleko igny. Ba Nicole Masiso raha tsy tia igny. Sady fahitavako zy baka babana le ste tia zigny mo sarotro aminazy fo hinanagna zany. Ndary mandeha miboaka agny zanako agny re manohy lavinare. Ndao. Zay indrindra ndary miboaka agny. Miala amin'ny tragno anahy akato. Ya, allo zalatsika esa de nariko ndraiky iada fa magnani fogny. Allo tsika. Zahay mangatadalagna ray aman-dreny e. Zalahy jango raha kaby magnandregny namany zalahy io tsy hitarika azy amin'ny saigny ratsy raha magnandregny. Sady anao ifa magnani fô tsy tiako raha tana zanako izy tsy hanankilany namany magnanio zy mahatsapa mengatra waha. Fofogno sigarako mandamboa regny nata an-tragno tato na za fanigny. Zagny baka neta hoe la vie tsy mitovy tamina tagny tamin'ny tsika fahatandragnantsika tagny egny tsisy raha nivoatra. Eo ana zay mandrandra raha izy hoe amin'ny raha tany ambilao izy magnano raha tiany atao edy. Tegna anahy mihitsy mandrobaka zanako igny satria nagnaraka nadahanazy regny mamolava regny. Afa fiainagna zare zany tsika baka raha ivolagnana zany anako magniry magnanova. Za baka tsy magniry magnandreny na za marikoriky mahita zare zany edy fahitaviko anao i magniry ana satria hanitry bonheur mba te hignenjika la vie mitovy zareo igny. Asa mbô indra nampody Nicole zany
zazany ho anany asaloha e asa raha naditra izy tamin'ny tany nianarany tagny everany voye ke ve nandeha nodeto le asalohako zazany e dépensenay amin'ny fa mandeha nefa ndriky alifana raha natatagny reraka antegna to e avy taiza monao i mba nandramako super week sa malaza be zany de nigiahako tagny jusque za zay nody migiaha fô baka nafanatsy raha misy raha esana loha fa magnino ino mara mandalo aky loha nahitanayko ny tegna fahovaky e nagnino Nicole zay fa famparikazy ka hoe hangala taxi ndeha hody amitsika to ino raha volagninao ka tio ino izy zany o za Nicole zay mbola avy tonga antsoy heketo hangala taxi ndeha hody an-tragno to za tsy magneky zany firy omboko lany zay na lafo tamin'ny fianarana za zay ke izy oto hody agnino aty tsy mila mody ty koa tsy fianaragna vita zany aska volaky aminare za roasy koa tonare ndraiky zanakanao tegna marigny hagnaveta za baka io ino ma idirana fandrosagna za aminjany hagnaveta zaho firy omboko lafo tamin'ny zanakare io zay firy marigny kony zany na izy mbola tsy aveke na fa bivava be magnanjany andratsy haveke maloha tandrignesagna le raha nodiany za ro tsy tia raha magnano tegna marigny zany koa tsy mazavazava antodiny ake tegna alefako mody fategny marary ndraiky mamanao de mandehana mandeha agny ya ody zany mandrosa anao mandrosy zanako salama mama salama e salama anao hagnino aty anao hagnino wa papa nataza mbola tsy mipetraka na fa masiaka edy hagnino za hagnino za koa refa reraka za mahita raha nahavy avegny volanaka lany homby fa firy na lafo zay zala efa tsy hisy omboko neky janaky aby amin'ny fianaragna anao io fogna e firy tagno zay tsy efa vito tagno mahery zay hagnino wa papa mbo tandrignesy baka raha koraniky maza tô hipetraka hely tana papa raha tegna diako e za hindy angala vola ikarakarako diplôme manahy ave ko mbo mingavery andeha akagny satria fianaragna anahy efa ho vita vita fianarana iya zima zany mbola tsara anao zanako papa la salama papa wala zay vao navo malikoragna anazy magnanigny hitanany kole zay tefaniady nagnanina za tsy kitoravany bielakato noho ny fodianao avy tagny ke menao tsiny mazamy raha zany le ampidirana izy amina baka tsy heky za managny izy no de fitagny za toravana zanakana magnano loha raiky de alefako mibongo fategna anareo amin'ny agny amin'ny ray aman-dreny amin'ny dadiny Nicole agny za tsy tira magnano baka tegna ambarako ana mazava zany ya wa papa zady misy raha notiniako hely ino raha notonianao ino eza mo lando azovy antonia azovy lando yenera nianatra taminay esoro agnaty lohanao agny ologno zany tegna tsoriky aminazy zany Nicole esoro agnaty lohanao agny ologno zany fa nanjary dahalo an-tanagna eto rehefa samby afaka baka anareo izy tsy nandeha nanohy fianarana fa anao ndraiky nandeha fito tagno aty afara ao izy lasa dahalo velogno tsy hainao magnino tsy hainao mandrava tsy hainao manendaka fa tsy haitsony raha tanjareka wa zanako afa firy taony ala natantsoihy teto nandeha nanohy fianaragna tagny mipody avy agny mbola ilandohany fo agnatin'ny talandohonayo raha azony loatra mo natô anay ka mo tsy nahita ravinanto hafa koatra ny landona zany landona zany azasiana loha efa manambady ologno zany akeo tsy lany fotoagna am'zany eo wa papa ke saky ny landona nambady ohatra saky ny tsara be anao tsy ankilany ke sady aza aloha amin'igny eky sady zay tsy mila ravinanto dahalo magnano igny na rasaka avy ambarako anazy zany sao de mampiditra aloha amin'igny koa tapitry momba igny ary anao miala mariny zaky eo koa mbola hitady landonao zegny wa iya bas papa za baka tegna lasa diny ke fitiavako lando efa isora agnaty fonao zany miala mariny zahay akeo ndana mandeha misambaranao akagny Nicole makalefa kolo miseho izy mavita fianarana de miseho mafy le maty kena ino mo zazy vo avy akagny tonga de fariadriaka ndriky nantaizanao azy za tsy te olo magnano raha tany zany efa mivolagny dahalo ologno zany mbola i fogna raha manahiragna azy za baka tsy tia zany za aloha tegna tsy mankasitrika ohatra hoe ko mbola landoko olo tiany ndeha tantsika vinanto za tsy tia za mahita raha te tany baka tia molaka atsika baka mieritreritry izy nianatra de amezivesigny fagnahtsika ray aman-dreny za tsy miditry zany ka ty ho te agnambarako anazy zany nefa ndriky zareo ko mifankatia takory roasiko fategna reo are ro mihitsy roasiko miala ato anakony ro tsy haiko edy raha takonao lala zany fa roasiko miala ato anare roa
ohatra tsisy idirako kony na zany misy diranao na tsisy diranao satria loha araiky taminao zaza io anazany raha fa tisy sarika za sy fogna makalefa kôlo zay za malôha andeha hely malôha mbola tsy nampy spero eky sa igny ny savatantegnategnany nda mahaiza mode za haligny agny ya aloha somary asitsika récréation kely koa satria somary manahirana ihany manao anazy ty namana etienne fa benao ambadimbadika moa karaha namana etienne ia allo siavopôzy hely fa mba higiahagna rano hely fa tegna manahiragna sady magnenjiky brutage mo nambadika akao tegna milamilo amin'ny ankapobeny tsara misoma tantara ndao sitsika publicité aloha zany asitsika publicité dia mandray antso atsika alohany manohy le tantara rehefa aveo ary ok ndao ary Gouroutk 2025 miaraka amin'ny groupe Tsikouazaka garantie fandehan'ny programme androny bonne année 1er janvier 2025 amin'ny terrain bus rendez-vous tsika ana toy mora hagneza ianna wa za tonde ngarkana ketavandrena zany za amtombo vojiaby tonde mbelanao an-tragno aketo fampikorokorootiko fotsika niany to fampikorokorootiko amray ora folakandra fambiagnany faravarana zaka andalo match basketball miaraka amin'ny lasosinazy démonstration de danse hey tiny tegna raha eto anao avianao karaha boka andanambady hitanao ela ba avy amin'ny daty satria groupe Tsikouazaka au grand complet agnano tantarantsehatra amin'ny terrain bus manjary valan-draha koa maranondraha mavomavo tohogna mitamboavao toy mitetetehe de nadadiny kalesy mo tsy zakanaty sperwex toy e sperino zima sperwax oriava koa ty lombirona atao kadika zegny tsy amon'olo aha sirondraha fo zegny ticket d'entrée na vite fidirana 3 arivo ariary olo zaza 3 arivo ariary olo be invitation 10 000 ariary na 50 000 francs claire ana tobovy be magnano fisikinan-jaza madiniky ry za to tsy mahay zany e izy efa tombo avao mila miova koa raha jiaby igny atsika niany samby fankorotoko akagny fô Média officiel, MBS Radio en suit. Partenaire officiel, élément super Wex, RTL. Tunga va Maria va comme fa Andrew Bonanet, si kambiara kam soma, mitu kit biara kam ni groupe Tsikouazaka. Awamni terrain plus. Ya, amni Andrew Bonanet, fampisehoagna miaraka amin'ny groupe Tsikouazaka. Zay iarahanay avy amin'ny RTL, mamatsy re promotion maro isan-karazany. Ka tonga va maro toy ny telefôna zay natao amin'ny vidiny mora hely na tosa na Android hitanao ao amin'ny groupe Tsikouazaka amin'ny terrain bus amin'ny androny bonne année io ary hoantsika zay tonga folo voalohany mahazo crédit bojo même impoagna ho an'izay tonga folo e dikan'izany midriky bonne atsika misy koa promotion wifi box maro isan-karazany amin'ny vidiny mirary amin'io ka tonga va maro miaraka amin'ny groupe Tsikouazaka si RTL 033 ao train bus amin'ny androny bonne année asa dino minday karaha-panondro amin'io fa hoisy ny fizaragna PC même impoagna ary manokatra ny compte RTL Money eo no eo ao amin'ny train bus ny fotoagna atsika miaraka amin'ny groupe Tsikouazaka si RTL 033 afaliagna isan'andro rehefa miaraka amin'ny RTL namana tena fa benao tako angamba fanampy zay somary récréation kely zay figana au glacé andao misy namantsika miantso aloha namana tena sao de misy fanamarinana tena fa benao aminao any aloha tsisy aloha fampidiro namantsika zay vogno miantso any ya ny message malôha zany sarotra be mamaky message toko place toko vavy satria sady mikoragna manao tantara ato no mikitika ordinateur ao ampidiritsika namantsika ato raha aloha zany allo allo salama tompoko avaizantsika miantso azafady indrindra tanàna Tomoro tanàna Tomoro akory atsika ao ana mila havy amin'ny bonne année amin'ny terrain bris baba ya avy zaho zay manakory fetin'ny Christmas tao zala raha tanare mampijalo sofiny raha nagnakory masofinare kao zay efa milamy ambony kandiagny tany tantara ya izy ty zany direct izy ty namana ataotsika direct zany izy ty raha jiaby akeo tsy enregistreny fa direct ato jiaby zay jiaby magnano azy akato agnaty radio ato zay jiaby mifandimidimby micro de atsika netoko antragno moa mitandregny fogna atsika ohatra le izy andavanandro regny de kanzany baka nahery amizio
Akory zany Etienne. Ia, efa androta am'to zay nagnano tantara en direct. Artrama Leopold Jor Sedatsingor. Tsy akeo izy tsy nisoma izy am'ty direct ty fa mety any amy terrain bris ambonany igny ngamba izy namatsika eo izy. Ya. Zay okey re, makasitraka anareo avy tanàna Tomoroko tamin'izay antso zay. Namana Etienne. Tsara marigny Franco, antegna mbo mitandregny tantara ihany amin'ny radio Magnera Madagasikara. Mbola groupe Tsikwaza iriry ihany no sahy nagnano direct. Na radio Madagasikara mbola tsy sahy magnano direct. Ka i mamay be ny manao direct io. Andao ampidiritsika namana ambadika atareo. Allô? Ay tapaka zay. Ame fivolagnana hely manao zany Katira Tsimazafy akekeo namana landao me micro izy. Akory izy ao Katira Tsimazafy. Ato mamangoazy akory faragnesany rezy akay. O glacé mandeha ko mandeha ato zay. Potrapotraka dingitry ato mafana. Ya. Andao ampidiritsika aloha namana ambadika ato fa misy namatsika miantso ato. Allô? Salam. Namngi zany Tantanarivo. Avesatsika miantso azafady. Avy Marivatoleny. Marivatoleny, okey, mazava tsara izy Marivatoleny ao. Okey, makasitraka namana avy any Marivatoleny zay niantso zay. Ao lavapeky meza micro ko lavapeky. Akory lavapeky. Mbola no izy izy teo volavao misasaka tantara. Atao niampaka tsy tsy mitovy fô. Lombolombo le tele ho avizeko koa. Ery maregny azy. Ya. No andray antso farany atsika namana Etienne Fabeno de manohy tantara atsika satria vavonononao sena manaraka efa paripare eo ery zalam-pandrava amin'ny coin regny satria rehefa avy nandeha nitoha moasy zareo de mivadiky mpandrava am'izay lasa dahalo. Ndao ampidiritsika aloha namana manaraka ato aloha. Allô? Allô Franco. Oui, salama tompoko, avezatsika miantso. Avy Tsingalamanga. Avy Analamanga quartier zany. Akory atsika Analamanga am quartier na eo. Ay tapaka. Etienne Fabeno mbola misy namatsika niantso ato ampidiritsika aloha izy manjary lasa izy. To de anohy tantara atsika namana Etienne Fabeno so de misy fanamarina ankoatran'le nambaranao teo zay aloha. Ny fanamarina ihany dia hoantsika mpisoma tantara naza de mandeha loatra e. Tako zany tako zany satria en direct raha jiaby ke. En direct raha jiaby tsisy antso antsika. Oh aiza nao olo mandresy aiza raha ihany ô. Tsisy an'izay loatra eto fa fa samy migegiaka rano antsika zay. Ndao fa ampidiry saina magnaraka Franco. Ampidiritsika saina manaraka re. Ndao are. Zay efa tonga eto rô tsika i hoe am coin hely eto. Eto baka tsena lalagna fomban'olo mazanjanga aketo. Andrindra vaiavy tena tia momba aketo ay. Mifanta fô zare niany. Lagnanaovantsika izy. Misy le baba le baba jokojoko hely. Ya, mety nandray passion mitsy io ao. Andraso tonga de fanaovantsika mifanaovagna azy. Anà mandray vefara za aloka akeo tonga de mivolagna menasy azy marigny za. Za zany tonga de fa mamihingihingihingina ndraiky tagnana. Tonga de fa vangony break marigny zay ka. Andraso anaovantsika azy. Anà mandray vefara ka. Parina. Toy! Azamietsy. Apoa vola, apoa. Are zala, are. Mos be. Seknare. Azafady. Are mo tio vaino reo azafady. Raha kolo magnano asa to yawe. Mba fitifidio hol ravegny fa tsy olo jiaby bakera ravegny. Ya mos be efa tsy tanay eky stiny tsy nampoziny anao e. Karaha nagnano lamba tsara baka navitarô. Za mo tsy vavizasa za. Are vao karadaka re murmura re. Za imo sinareo. Zata zany mos be zata zany. Fitifidio hol ravegny fa tsy olo jiaby bakeo aza. Azafady mose. Mankadala mos narep kare. Ya mos be zafady. Tsy tanay oke. Aza. Amiagna lalagna na mos be. Aw. Are maregny tsy maintsy mandeha aminaka are maregny. Mazava? De mbola masigny zany yahodony any. Masigny fa are maregny mandeha mikoezy aminakahy antsagnonakahy magnantso aminakahy re magnantso le vendray fogna ventignianagna. Mandeha agny zay ora mos. Kadala za. Oui, tsy grave landô tena tsy grave. Tsika namotro pastera baka tsika inty. Pastera tsika igny. Ya. Fa de manakory zany. Pa zako rô afa karaha ambory tampoko za hagnano raha toy. Aloha fa tohizagna azy tô e. Atsika mba tsisy raha azo e. Ary rô e. Azo. Misy lolo mikepikepy niany e. Sala rô igagno helo.
Mble ko zagna vantsika. Ako, zah tolong asana. Anao. To mo sek tlom to. Zaza hil mga to. Pari. Alo. Tone! Ramisino zala. Anambola hetsika na. Za afa-tsy hetsika vola izy agnaty saky aka. Satroko anahy tonga de efa poa fô. Telefôny agnaty poso ka. Arikapikapika heligny laha to mbala. Tsoa fô. Ari mo raha linety mo to sa sarisary linety. Linety. Ya, ndesy fô. Aza mamono reo amizay aza magnaraka eke za fandeha de afaka lalaka maregny fankahita Zaza foi le vola ihale baba. Puma kas tonde le baba. Papapin le baba. Papapin. Velo fatamata De manako retsika mo fahoty sa. Balantinga keto ko tsika mila complet tsara ko vola to ye. Ary igny ro misy vaiavy heligny igny any. Ro tsy henaro. Azo. Ro tsy Nicole Masiso. Oazy mo Nicole ary tegna izy baba. Ary manakory atatsika saboritsika tsy ravegny. Vaso vitsy raha iko fa tsy miaraka aminakahy. Ary zao tologna zasana. Anjarako ndraiky ko mitologny fa rasona avao ko azy. Fa heky. Hagnanao klabeny le fapapango matsaritsariny taloha baka na wile baba. Pari. Ary ndawa re. Toiny! Samihetsika na Nicole. Malahetsika raha zovy Zagnahary. Mampaniko mo taba vola. Tsy lando. Vola boa. Tsisy landonazy fa vola boa. Vola. Telefôna na. Ravaka to handesiko to. Malalafiko 5 000. Ave kavigny to. Marariko ny sofigny anahy. Zany aboa. Lando sakna. Sek zany fa aboa. Laranagny nato lando. Lambana tokony nalaiky ave stia satria vadika ka tsy stia. Aleko bra jebete legny baba. Aboa stia na madamo aboa. Aboa stia. Mo zaze ndengala zany. Kefo lambana tsy na aboa mila la tanga. Lando nagny mo na mga ramangany. Mila burkem na misy to. Tsy bokana. Azo de metefika baba. Tsy bokana. Tsy bokana uza aboa. Ametefika zo anaro hela mamang. Anamo Tone! Namasa baba. Marako nziwe. Aboa iko za. Wala. Aboa si tienza tsesi burkmeso na yan. Ela Amisa tora tadavnefa vita. Ya to basi mangin. Ana basi mtundia kanya ingala ku. It's mtutike kang zany. Ya to basi. Baba sumar karamagogo. Masis Nicole Masis. Mbala tsy nyoba fa kuzala vaiavy to magogo. Tsy nanjary refa Masiso. Andao amizay kena we. Tandre magnambarambara fa vononay. Ary anako magnambarany manena tamperinay na we. Andao baka. Ela tsy nampoiziko raha nagny mbola lando ny vadim-pagnanagna igny. Baba. Mbo hitanà tondre sy tia tondre. Mbola saky nahintigna boko sy tondre we. Amezo madame Nawany fa. Atori ako aketo foga to ahaniko ro hay. De manakory atsika ro handeha. Ya alo amizay tsika fa atatsika partage ndraiky avy koekany. Ya fa telefôna magnaraka zaho. Ary manakory le telefôny tamin'ny Nicole amena zah koa. Araiky amin'ny Nicole baka nakafa le taloha igny nihinao. Ya. Reto ndraiky ravaravaka ndraiky kavigny aby reto lafaka 3 arivo. Ya okey zany. Za mbola tegna tsy magneky za président Fontany anvaly zala lera miazagna zare zay amin'ny sivy zare mbola tsy avy fogna mankalefa kologno bakary zala regny zay hitanay ko tegna lalany fagnaha convocation zala karaha fa nalefa kagny anvalo raha to ke amin'ny sivy mbola tsy tiavy tegna mierignologno marigny ary zala regny ary zala regny niany ko aveke tonga de fa za tsy magneky ko tsy 1 million ya na ndraiky baka moramora hely fa zare aveke za bo tegna tsy tiako raha magnano tsy vitan za mpopoiny zare raha jiaby taminahy zala nalainjare tegna zare amin'iny mbola magnantara lera ko natsovigny atoy ziregny baka ro tegna marigny somary amin'ny maha zare diso to baka zany mahatonga zare taraiky fa raha tandre tony ndraiky tsy maintsy hitako mamay zare nany mahazo tsara be zare nany ambilabaka tsika iambigny zare zare magnonkogno zany doko sa olo hafa zany niany mety zare marigny doko zegny ka ody ato président ody
Ya madosy midira re zany akagny midira madosy ya mampitripitra hediny maloha reo Eya navy zay président salama aloha reo. Ya salama nareo. Ya salama maloha reo vitagny ary zany ndraiky le baba somary taritaraiky raha nanakôry Tegna ialagna tsiny président raha ohatra taraiky hitanay moa lera tamin'ny valo igny za moa mbola niambigny le zanako io zy tsy nandre an-tragno nahaly igny fa jusque andro zay zay voavy izy aveo nandeha namonjy antsonato ihany ke avy zay président hoe de tandregny antso dikan'izany baka efa tsy afaka mifamatraka na fa zanaka tegna dahalo mary aiza ke tsy manana anaty tragno zany zany tegna magnaprofo fa dahalo mary zanakao zegny taraiky loatra zegny président fokontany volana alfa soto fa voana rary za avkeo raha tanjare baka tegna tsy tiako moramora maloha na monsieur maloha zaha président fokontany mikoragna amizare nafaragny reto tiagno zao maloha tany monsieur Etienne izy to agny baka somary misy raha tsy nanjary hely natany zanakatsika ke nafarigny aty bureau aty maloha izy to ata maloha arrangement ke inga to zany nitory aris nitory zanaka io ke tegna somary nisy fautely natany azavazavay tsara be de ino mo tegna raha natany inga belandô to taminao zay tegna tiako regny ino zany zavatra natany zanako io agny boany fitoriagna azy zany hitanara mseo sy mary taritaraiky baka zaho nodiny moaligny avkeo aminjay zaho nomba tamin'ny couloir tarô igny nisy namany zay raiky lahy faharony baka zanakanahy hoe za nandeka te tonga de efa tsy hitako koa nantrehanjare efa tafaranata hoe tonga de efa natilimanjare za lavy teo ny raviravanjare raha jiaby taminaha rey satroko jiaby loso mbola tsy vitan'zegny koa oa hegny anahy nidondomonjareo narare za tegna tsy mandefitry telefôninazy zay oeza haiky be mo afa misy vola milatsika agnatin'ny pisinakahaka izy hoe ary ambarako anazy zegny za tsy malefitry koa tsy 5 millions ke ankoatrany satrokonahy zany aveo lambanahy zany ino mora loso nisy vola mo tagny sa ino koa fitaovagna loso sakinakahy baba nisy vola avy teo telefôny losogno agny tsy vitany zegny kavigny hely mbola nividiky tabazary mbola nindesinjarena agny zanakah mbola tegna dahalo e tegna marigny zegny efa naregny zahay zay oalandoro ke natana hoeza volan'olo zany ia tegna zahay marigny ndraiky nagnano raha zany fô izy zany tsy za tegna aloha andohany staff misy ngiaha namako zay de vola ndraiky izy nividianako akoho nohansika ta igny gako tsy nanjary mansa lahatra ary telefôninan'olo ko zany natana hoeza telefônina ndraiky baka izy somany mama Facebook ta igny angiato zalahy angalabaraka olo zalahy kaiky raha halitra jiaby atanao indraiky tsy de lohany zanako loatra mahatonga zany fa zanarigny koragnanare misy namagna zany haiky be fô namany fa magnameloha tsy manjary azy zany zao izy président tegna regny karaha jiaby nagnantsovanahy tegna isoragna mo tegna ry mandriny an-tanagnanao mandamigny fiarahamonigny ary efa regny koa koragnany tovolahy toy izy re mo samy tovolahy ihany ary zalahy toy ihany hatrany kavigny zany lalahy be io mbony kavigny io atako fa tsy ambaratsika ky zava-misy ke izy mo tsy mandefitry nambarany zay ke otriny tsara be zany angatahany am'izy fa tegna hifaiky ya izy to agny baka te fa nisy korokoragna natanay izy ndraiky izy teo ade maromaro raha very fô retapitrisy zany alainy aminare ary raha zany ndraiky mba hatonga raha tsy andeha ambony agny tsy andeha agny amin'ny polisy zany ke ifenare raha zany fa manjary iboany gidragidraky eto atsika toy ke ia misaotra président fô za tegna tsy adivalotro am'zany fô tsy maintsy hifaiky retapitrisa zany zany izy tovolahy hifaiky zany fa matokisana fa zao ndraiky maloha tany monsieur Etienne za baka tegna marigny somary efa mandehandeha renseignement fa mitandregny olo akagny izanaka to zalahy somary efa malaza dahalo aketo tsy le namany ndraiky ilandô misy efa tegna malaza dahalo mazany somary araharaha olo maso hely zaza fô karaha ankorontagny an-tanagny ary magnarakaraka zany koa raha ohatra ke magnaraka mbola misy affaire mikasiky ilandô koa akato za tegna marigny fa tsy mandagny agnatin'ny fotokontany eky fô tonga de fa ndesitsika akagny amin'ny tribunal koa regny fankahita matokisa président tegna tsisy raha magnanjany eky matokisana fô voniko za hiadany hagnanatra ia regny kety koragnanare tegny ana vogny hagnefa ozena ke mbo deleny vola ifaigny mo ifainao aketo sa mbola misy fotoagna ampembesina zahagny fa satria baka tsy vonika ana hegninakahy marary ny popopony zanakanahy reo matokisana fô tsisy atakandroko ne
Za kony miala veketo fa andeha angala vola zany dia aterika amin'ny chefoko tany akato e. Ya dikan'izay boka za miambigny aketo fogna. Tsy magnino. Ya miambigny aketo za fa miala veto za tonga defa mandeha amin'ny hôpitaly fa tegna marary egny anahy zegny e. Ya raha ataontsika izy boka tsy atavitam-bavako moa tsy maintsy atantsoratra. Resitsika an-taratasy raha toy aketo magnano signature any an-dagniny, magnano signature any ankilany. Dia igny amin'izay za magnamarika fa tsy de misy fivadiagna amin'ny magnaraka. Ty taratasy ty za magnamarika fa tsisy fivadiagna. Misaotra petsaka président fa atoy za fa vognogna fa zany tsisy fivadiagna amin'ny raha jiaby zay zany. Manakory atsika moa tsy efa andeha iada. Ya tsika andeha angala vola zany avekeo magnaditry raha zany chefoko tany. Mbola hoatsiko le kely na. Papa, mama. Wala. Ranangin mo na Nicole. Sama man ravenolo. Brava ito mo na yo. Isem ni papa. Lando. Sofi? Lando. At sa fan-vlang mo no pandiana no riva-riva io. So di mbola vanda tamjare tang ko renao io. Sa papa din vanda tang mo nandenangan komisyon desk. Kay rol tunga jare wangin. Vola jiaby veran vidigring losong be. Los vola jiaby na proprio komisyon isa la. Iya papa. Telefon ni vidig tamna ko Nicole Valeran Teluici. Losong telefon tsara bi. Iya papa. Ha zala. Na zala tan nando elas tina tan Nicole Masis. Soran barkonan kole afasis leran di tiavak lando nazan za tsengek tsy maintsy gadrak fo lando zany. Ya za malo tsy sambagna ki gadraiko igny. Ya. Wa papa za gadrena re izy. Ino mo boany koragna zany? Ha? Ino boany koragna na zany tsy manjary gadragna izy. Izy baka go gadrana re mbo manankore kunuavnazi. Za mamjery nuavnazi ko kanuavna tsy dininy. Ary dikan'izany namena ho azy fogna vola zany fa tsy nraveny. Namena ho azy fogna noho ny fitiavanao azy. Aveke na magnano sary mitomtomagny aminay aky. Ya so de natanao zay marigny raha ty Nicole. Eritreretra fa fotry vola laniky amina io. Tsy vitananao tanagna zala mandary vola. Fianaragnanao andanegna vola koa. Wa papa, tsisy zany mo zany ravenjare izy kun misy namagny e. Tanao zany? Azao izy. Ana tsy maintsy miala aketo anao maraindraigny be za magnatry anao parka zegny. Za tsy tia olo magnarangara vola karaha io. De vitay agny amizay le fa magna diplôme zany. Azo diplôme mody. Kianao vivira diplôme zany ma fa misy asa hitanao. Iya, izy ko fa azoko za tonga de fa miasa fogna papa. Fa tsisy raha tahora. Ay. Zay, ndana mandeha masambranao agny. Asa izy ko tagna vola megny anao igny any. Zany edy raha eke amina franco e. Ary roa mandeha amparkazy kagny terina izy losogno na ve vompody. So de amel lando ko vola i. I baka tsisy etsefany akeke. Ko fa kiakandra za magnatry izy amparkazy alefako mandeha izy. Ary manankôry motsika tsy ho afaka andeha monjy favitany fianaragna anazy zany. Lavitra be ny toerana inaran'izy io madamo. Fretsika roy aller retour efa otrino nefa favitagna raha hafa. Mbola fo izy mandeha agny de agny izy sambosambory atao ray aman-dreny egny malôha. Marigny zany ary vaky tragno amin'izay mandeha koa. Izy landô zay tana fa tsy amalifaty. Hitanjareo tsisy olo akato. Vakindreo raha jiaby akato losogno akô ndraiky dokotry reo manakôry amizay tsika. Kun zaza tsy nanjary, tsy napoiziko lando nanjary mpamaky tragno magnany. Aha, io ndraiky baka fa nampoiziko satria olo tsy hianatra ke. Hagnino aky. Manjary dahalo amin'ny farany. Io anagnarako zaza vaizo ko mbola mazoto ray aman-dreny ampianatra. Mianara zalahy tsy anjary dahalo amin'ny quartier akao de mampanahiragna amizay aveo. Antitra ampigadragna rô tany fatandragna jiaby lany amin'ny amponja rô. Zay. Aza menao hany mbroka malô zaza iny any e. Antoko isoanigny tsara rivariva to vono akô vantovantony aka io. Satria fa niany izy homagna farany akeo andeha izy maraindray. Ia, atako zany aveke.
atsimo andrefy vitany avaratry agny re ambony jiaby mapiatra reo es istohany hody tia agny re atsimo andrefy vitany avaratry agny re ambony jiaby mapiatra reo es istohany hody tia hody fa raha miparany temeko reo tegna tsy maintsy mila mandiniky be nareo araiky tao maso be tsy mahita hafahafako araiky tao beso tao zegny ohatra ndesinare zahono ndesinare mandagny boaka haligny ya ake ambarabaka fady anazy izy tondreo fady menarondro fady mizaha masoandro mijiboky dikan'izany tsy maintsy manjavony koa reny raha handro alina andro matsanga dikazay boka na mamango tefatra fogna magnaradalagna regny pare fô voilà amiako le baba ambadiky tragno anahaka satria tia magnano takotako fody tragno boka le baba zay eto edy baba tsisy resaka zany e atsika andeha hindraha vaholo igny fa tsisy resaka tefatsofy igny zany fa zao ndraiky izy fa narendra koa fa ndeha hitady vola fady kiraro io fady kiraro mazava ya arahagny aby zany fadino aby zigny teo fady masoandro mena fady mahita masoandro mijibiky fady kiraro mbola agnatiko fady raha fotsy mbola mizoho koa io ka zany raha fotsy fa fadiagna fa tsy loko raha hinare jiaby loko menty moeny nify magnalinaty menty igny ya regny zany mosy be o efatra karazany baka raha fadianagna zegny ya ata zegny ary zahay magnatadalagna koa mosy be masy mandeha are fa nare hodiny fady e hainare mitodiky magnatofo jiaby volana revako valavo reo zay mosy be mankadala moasy mandalo baba lere patako yo valay kese tupko uy tegna tsy maneky za président fa tsy maintsy gadraiko zare jiaby satria lambako telo koveta ary vidiko tatanarivo tatapitanan-tarivo nankalaron-jareo jiaby indrindra landao io tena mpangaritra mihitsy eto amin'ny tanànantsy eto ya zany nagoka raha zany tegna marigny fa tsy sambany landao nandeha nangalatra zany fô ambesy zareo avake tegna fa misy fagnaragna boka raha tany ndraiky remandreny zigny raha ohatra ko mbola misy affaire landao ke za fa tsy mitagna eky moa tonga de fa ampiakaragny amin'ny tribunal fô ambesy ambesanjare ambesambesagna atsika mbola zare malô ya tegna prety mihitsy président mety tsy kombakomba re menakaby amin'ny fangalarana io fe raha monina fa monimonina mihitsy vakotrano isan'alina ody afa renky mandroso midira mandroso iya midira madamo e ya tariko fô za hitanà midira dy malô reo tegna fa lany fagnamitsy koa fa misy Etienne magnazo convocation ka ambesy malô dy aresa molandoa ka raha rero fô avy agny are boka fa tsisy volagnina président zay avy avy fa tegna sesiky revy agny magnanjao koragna hitako moantso nao igny ary zany mahatonga zay havy io i landolo mbola tsy nody jusque zay io mazany zay taratara ny andry azy tsy avy izy moa zahay ho fivadiany namonjy antsonareo avy zay président to mamany lando to za hitanareo boka tegna fa karaha fa lany fagnamy raha tanareo fotoagna namegna re amin'ny valo nefa ndraiky re amin'ny sivy avy zany raha tegna malany fagnafandre zare zany ndraiky nagnazava hoe landô tsy avy eto koa mamany landô io e mandresy tô nitorany zanakanareo fa inareo boka zanakare fa sy maintsy tsorin'olo fa foko président fokontany ato ke tô nitory zanakare ke azavizavedy moa ino raha natany landô taminao zao izy monsieur Etienne madame Claire za aloha tegna tsy maneky satria lambako nividiko tatanarivo andeha amidy telo koveta roa tapitrisa nangalariny landô sa fa tsy kombakombanare menakapy fangalarana io
Raha aminahy manokagna mandrisy zahay tsy niteraka fagnahy fa niteraka vatagna. Raha nagnaraka fagnahanahy babany izy atako fa tsy niditra amin'ny asa ratsy zany. Ary hainah zany président, hainah fomba nahy aketo. De zao izy président, anah moa ry mandriny an-tanàgna. Ka mbola mangataka aminah président mba hilamigny raha jiaby zany, alaminotry ny fanaovanao azy regny, anah mampandamigny raha zany. Zao malôha tany monsieur Etienne, raha tadidinah moa tamin'ny fagnarahagna tamin'ny farantegny hoe raha ohatra ho zah zanakako mbola misy affaire mandeha aminahy akato, zah doko tegna mialatsigny fa tegna tsy mitagny e, tonga de fa ampiakarigny amin'ny tribunal. Ary izy to moa misy izy to affaire be magnatogno, to doko tegna fa ialako tsignako moa fa tegna tsy voavitako ke fa tsy voalambiko moa tribunal efa ragnan'izy to. Fa ny raha ambara re zany araha feky le lamigny mandalo ake fô to tegna fa tsy voatagnako e. Ya, za tebaka nangigny fogna tsara ny nenagna. Ke zahay zany mbô mangavy anara monsieur mbô mamela zahay, mbô tany tsy karaha raha akato fogna azy to moa zampakarigny moa zanako igny koa mbola hily. Za fa tsy maneky madame Claire monsieur Etienne, fa tsy mamela fa lefa tsy vita président pokotany raha te pekariko ambony agny e. Za tsy maneky, efa ho volana. Zao izy mandrisy tegna vogno zahay agnefa vola na otrino satria abaka zigny zaza tokagna zigny ke tegna mba raiso mandrisy fa tegna mijaly zanako. Za tsy maneky na mijaly na sara, za tsy maneky fa tsy apekariko raha ty ahoana za président apretiko koa atao aminakay magnazao baka monsieur ya manginely anao kely mbala fô fonaka mafana za fa tsy manginy président tegna mafana marigny anampitory baka magnazao zany tany monsieur Etienne karaha zao koa tany mandrisy fagnarahagna boka zany efa vita teo zanakao za afa tsy tokony managna aherery ake fokontany akato fô izy to tegna fa malaza ratsy mba o zany koa fa malaza ratsy mba hatonga izy mbo hoe voahanatra alefatsika amin'ny tany mahanatra azy mazany doko amina hato fahitako fa tegna tsy mahanatra zanakalandoy ke tegna fa tsisy hevitra ko monsieur Etienne na za koa fa tsy resy lahatra hoe za ndeha namigny le raha satria zanaka tegna fa tsy mahomby raha tany amin'ny fokontany anahy to ke izy to tsy maintsy efara amin'ny tribunal fa ke ho za aminare zany mandresy zany moa fa na lelalela te fa tsy magneky ke agny zalaha faragnany izy to araho nare feky lamigny wisy akagny ke na zany lalahy to moa tegna fa tsy hagneky hilamigny aky amin'ny raha zany. Za madama fa tsy hagneky nafaly anao na hitomagny anao na elaelo anao za fa tsy hagneky satria efa monomonina fiarahamonina za fangalanareo mianakaby mesy pekariko ndraha awa tsy magnino hampakaro zigny moa fa zanakanay lefakanay zigny ya regny moa koragnanare jiaby zany ke zigny zanako ke tsy atao tapamotroka magnemboka riagna tsy maintsy araky tany ampakaranareo azy zany misaotra re fô ke misaotra ny vitanareo ke andalo zahay mangatadalagna fô hody zahay izigny ndraiky komalo raha zany tegna marigny tsy misy toagna zany mahazo lamigny misy toagna ny raha tsy mary mafanafana ke isoragna molo na monsieur Etienne tsy nandabo tamin'ny convocation genamegny ke mamela anare zaho mahazo mandeha reo mahazo mamonjy tambagna fô raha zany fô vonjenare lerany avy tribunal vonjenare agny de so agny zany kanareo mbô magnano lamigny mba hatonga izy moramora. Ody ato misy magnokogny zany raha mamany anama maregny sa manakory ana io ao mandroso salama mama wahavo mo zanako izy Nicole mo izy to tao iya za fogna pape vita fa moagna diplôme aiza diplôme mola zany fenty sabotsika aiza diplôme nazonao avy tagny mbola popedy zany mbola tsy aboa malaky aboa agnaty valizinao ka fa ilaiky zay diplôme zay to izy papa izy mo diplôme mo taratasy hely magnantoy tsy ampy 20 cm wa to taratasy to zany nandaniagna ao ampy firy vola otrino lany amin'ny carton hely magnanto zala dika zany fahaizagna na jiaby zany natao agnatin'ny carton hely to iya papa izy io araraha papa nanampahaizagna anahy zanako tegna nanampahaizagna anao vita zany fianaragna zany iya vita asa amizay zany anao ke manomboka fregnana mandray asanao io amin'ny lundi za fa misy olo tsaraiky manakory zany raha mamany
tsika baka tsy maintsy ndeha hiatrika zany akagny. Efa misy olo tsara hainao zany amin'ny latsinainy io. Iya fa tegna mbola tsy haiko ndraiky le olo. Tonga de fa gadray mafy koa mampanahirana anao koa hitanao olo magnano tsy manjary tonga de gadray zany fa zay magnano affaire zany. Iya papa. Avy alfahagnana gadigadragna nino aky. Ha tadidinao nanaovandry ologno tamin'ny ologno toritsika tamin'ny tokotanitsika igny. Ha narary foana ka tam'zigny ambarako anao. Kena zebaka hamaly zay. Amaly zanako zay fa lasa mitsara ologno. Valy ao aminjare koa zanako. Ya. Fa na zany ndraiky anazy manararotra anao manaova raha marigny fogna. Regnina zagny. Ya papa hasa baka tao tsara de amin'izay izy milamy. Zay. Ampiama manama mamono gisy raiky ka io fa agnano fety atsika satria tonga anao avy nianatra Tananarivo tany. Anisany riary ampianakaviagna zany. Sa manao kory raha mamany? Iya pare zany fa misy raha koragniky hely. Mbola mba tsaratsara ndesigny mandeha mamonjy tribunal zany tsy raha lamba makotokoto kely magnaniho ndesigny agny ay. Za tsy maintsy magnano sabotsy be naka le jobojobo nividitsika tamin'ny 26 igny. Vevelindriragna anaka kapoka ko ambany ake de tanao le lavatanagna fotsy igny. Ma pape. Nagnino? Sabotsy be oke. Ke babana tsy songa kasika tany manakory. Ana ndraiky papa fa nitongoasa koa ave mama nitongoasako talon tsara be za miaraka amin'ny robe. Lavo koa agnano talon zany. Dira tsara ninday amin'ny talon zany manakory ny ako mantreky ero. Ianarako andianagna baka zany mampaviany tineny. Ohatrany zaza ianatra anday bisikilety. Eo anao sahirana. Haiko fo mandeha amin'ny. Zay karakaranareo gisy vonono le gisy raiky le raiky mbola manantody ao iny vondraka tsara igny. Anaovantsika fety eto. Ya are loha basendy karakara zany Nicole. Karakaranare malaky raha zay raha zay. Iya mama. Diplôme na igny andesa atao diniky ambony seza aketo. Tsy indesina mandeha agny diplôme fa ambony seza aketo za mandiniky taratasy hely magnatao zala mandeha faromby folo isanao ambony laniky taminao zay. Vola mitoto. Zafady carton hely to malao taratasy hely to diniky ambony seza aketo eto za mandiniky sady mandeha fa sara an'eritreritra hoe tona takala omby mandeha romby folo taratasy hely magnatao zala. Raha diplôme antegna ndidiniky. Zany tsy diranao. Raha nafoaka anao tokony CP nalainao farany teo. Maka lefa kolo. Anako nafaka tokony mbota ambonimbony zany ka tsy ko diplôme hazonao. Tsy anao adala zay toandrainy. Tsy mitovy amintsika izy fa nioatra tsika. Izy koa mitovitovy amintsika lefaka izy. Adala zay toandrainy. Izy tsy mitovy amintsika. Zay makarakara malakilaky raha igny. Va iavy tsisy CP maka lefa kolo maty. Fa maro olo anatin'ny tribunal ty ato raha mamany. Ary mbo hela ko Nicole igny. Magnan'igny fanaovanjareo azy. Akory manao zay. Asa zao folo tsara inisy to. Ary Lando iny hitako roy. Lando hitako roy ve ro raiky namany jelamboto namany igny roy. Maboto lahy igny. Saby zareo mbo ndeha monjy raha akato fô mo tsy zareo ndeha tsaraigny zany. Mba tiako io mitsy tsarainy voalohany eo amizay hoe aizany azy tsara satria reo boka nandrava Nicole farany igny. Zareo marigny. Tsika fô zahavan'olo kone ato hoe olo maro aby mitodika amintsika aby zareo jiaby asa magnino aky. Afa hain'olo baka zany ka tsika mpagnano ratsy de fa injare amin'izany hoe zany ka tsika olo tsara igny akato. Doko zany doko mahatonga zareo mizaha atsika io agny. Mahamenamenatra Anaronarona hely zany kanatsy magnantsontsagny e. Atakory ko magnanatra zay fa fanjakagna magnantso azy koa. Amezagna spapa zany raha tokony atanao. Zany? Ana avy fetody na Lando. Walando. Fetody na. Journée. Ko fantaniagna aza magneky zatsy nagnano zany wa. Ya. Azonao? Ya. Zatsy nagnano zany wa. Manakory? Ya, zatsy nagnano zany. Zatsy nagnano zany wa. Zatsy nagnano zany wa. Manjany? Ya, magnano zany. Ya, Blad. Igny raha mamane, igny zareo fa miditra igny. Mitsangana. Fitsarana. Voapanga James Lando. Pitory.
Za zay. Pitory Aris Briel. Araka ny fitoriagna. Araka ny fitoriagna. Nangalatra kisoa. Amin'izao aloha ilaviko. Za tsy nangalatra kisoa anazy. Ary tsy kisoa tagnatin'ny valano hitako fa kisoa mirenireny. Midika zay fa kisoa di tsisy tompony. Ary zaho nanesy kisoa io tsisy olo nivolagna. Dika zany fa tsisy tompony. Nalaviko raha. Ary nagnino kasketina tavela tao? Mety endrikendriky zay satria kaskety eny maro mitovy. Mbola misy fitoriagnany MC Mandesy. Voalaza fa nangalatra lamba mitapy. James Alando. Ekenao sa lavinao? Laviko zay tompoko. Satria misy lamba mitovy amin'ny nakahy nitapy teo. De nalaiko io lamba io. Lamba nakahy fa zany nalaiko fa za tsy nangala lamba jiaby teo. Mavandy izy raha koa ohatra ny volagna za mangalatra. Ahoana zany Mandesy? Mbola mavandy ihany ianao ty amin'ny fiserana tribunal aty Landô. Vitanao nagnano zany. Lamba nitapy nangalarinao. Nividiky Tananarivo roa tapitrisa. Nefa halafiko mibonany ety. Mbola mavandy ihany anao pre ato amin'ny tribunal ato. Za tsy maneky. Ahoana zany Landô? Tsy natako za. Za tsy nagnano raha zany. Hainao moa za? Ya haiko anao Nicole. Mbola misy tony. Nicole Masiso. Hainao tsara fa Masiso tsara izy niany. Anao migadra 5 taogno. Ao an-tragno mezy. Sazy miatra. Tampitra fitsarana. Nankory zany ada? Atolotry ny groupe tsokazakoanao amin'ity herinandro ity